Hurian itu hatta namar persaura di bagas joroon suang songoniman ang dihamu amanami inanami ruas itu hatta namar dohoti permingguan bila skrimi horas ma kita saluna tapuk kama perminggu tahun tapuji matu hatta marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni top di porbadia, na tumop palangit dohok tanoon, amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardala disi, alay yang ko halak parjahat, tarsulad di do disi, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargugu nasohatu dosan, nasokal jala nabonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha, alani ihu pangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami,
Alai tugu-tugu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burjuro hanami, diado panihalak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihom mapatik ni debata, di minggutta sadarion, imana tersurat di Galatia 5 ayat sada. Asa saut malua hita, ubahen na dia palua Kristusi hita. Hot mahamu zongjong attong, jala unang beolo hamu, patuduhon ni auga parhatu banoni. Ima sahatna, atong rap mahita, mangidogugu siat Tuhan debata, lau mangulahon na hobartu pati nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobartu pati mi. Amin. Tatopoti madusat nagudangi, tuadupan ni debata, tapauduk be marohatta, martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pargugu nasuhatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoro hamida hamatian ni pardosa, mulak manian parjahati tumadik kodalanna, asa mangolu, ido dipangidoroham. Alani ido ubahid di pangidohami, sai sudati matorutorum, asa unang mangonai betuhami, sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham, sai pargugoy hami, asa margugo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata, tatringot Tuhan sesaan ni dosata. Ay dangadong ibar nii, ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alayak ka nagay pitor, binahin ni basa-basa marhite siyan asi ni rohana, hinorhon ni panubusyon na, marhite-hite Kristus Jesusi, na pinazongjong ni debata,
bahen habangsa parasian, mar hite-hite hapor siau di mudarna, hasa ngapun ma di debata na di gijang. Amin. Tatangi homa hata ni debata, nagai beturpu epistel di minggutta sadarion, ima na tersurat di Matius walu, mamukka sian ayat 5, torus tu ayat 10 tulu, tajahama marsika soring. Dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum, jadi Roma tujolona sada iduk ni soldadu, mangelehelek ibana, ninama. Dungi ni najis mamaddo ibana, ro piahu, pamalum sahidna. Ay gariau jolma na nirajaan na mga rajay soldadu molo hurok tunasada tusadui maho laudo ibana ia tunasada tuon maho barodo ibana jala ia hurok tunaposokku omma bahen jadi ido di bahen. Alai huruf matuhamu, torop do narusugo sian purba doho sian pastima, gabe do ngasapanganan ni si Abraham, doho si Ishak, doho si Jakob, di hadajaon banua gijangi. Laos didok Yesus mamadok iduk ni soldadui, lao maho, jupak koma, hobar tuha porsiaumi, jadi hipasma na posonai dinasa ngobasi, ima sahatna, martua doakka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa, amin.
hatidakkon ma hapor siyaot tai. Songon na hinatidakkon ni dongatta sa hapor siyaon. Di sadok portibion. Rak mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso hatudosan. Na atmo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jehovah nasa sadai. Iman na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabe siya tod di porbadia. Adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Na matitarpajalo iba na di hau pinorsilang. Na tuat tubanuat oru dong ditanom. Na mula mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai. Bargogo na suhatudosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia jada arong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na madok. Mulak mangolu do sogot daging ni halak na mate. Dohot dihangoluan na sorasuda. Amin.
Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Pasapuluhon Dung Trinitatis 10 Agustus 2020. Topik Minggu Gabe Pasu-pasu Margite Panupahion ni Debata. Kosong saja Sinode HKBP Dohok Rapat Pendeta Distrik Walu tahun 2020. Duksiduk Tiptingon tabegi Makorasian Sinode Distrik Dohok Rapat Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 02. Panitia Program Bersama Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan 2020. 02 saja rangkaian acara. Nama acara Malam Puji-pujian Bermazmur. Bentuk acara
puji-pujian, evangelisasi, KOR melibatkan kelompok KOR, pertunjukan orkestra musik dari musik gereja, beserta pelatihan musik tradisional, musik gesek, tiup, dan juga warga jemaat HKBP Pasar Minggu. Waktu Sabtu 26 Agustus 2023 jam 17 sampai 21.00 WIB. Tempat ruang ibadah. Malam seni dan budaya atau pesta puncak, ada pertunjukan Gondang Makak, 2 pegelaran busana dengan ulos batak, 3 pertunjukan tortor. Sabtu 14 Oktober 2023 pukul 17.00 sampai 20.00 WIB. Tempat ruang ibadah 022. Pinanido tusude paduan suara manang parkor nadong di Huriatka HKBP Pasar Mingguon asa pasidohot di programon songot adani apa tuaotka tu gereja 02 Todu. Lau mendukung na perlu tu program bersama tahun profesionalisme HKBP Pasar Minggu tahun 2027. Naung ditotopon marhite sermon parhalado di minggu berjuro September papungudana do hita marhite kantong pilihan jala di parade do amplop takasahat jolo di parmingguon manogot arian dot otari 07 pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah di bagasan mingguon ima di wilayah 10 Obat. Di hari Minggu tanggal 20 Agustus 2020 pukul 12.00 WIB. Nama Jamui A, keluarga Nyonya Situa S Nenggolan Rosemary Borta Kubolon. B, Edward P Nenggolan Hani Chandra Kurniawan Borta Kubolon. C, Insinyur Budi Ismail Nenggolan Meli Boru Tampubolon. Alamat RSG Gereja 04 Dewan 04 Sada Dewan Koinonia 04 Sada Seksi Sekolah Minggu. Bersama ini kami informasikan pendaftaran untuk performance Natal Sekolah Minggu 2023 yaitu mulai hari Minggu tanggal 13 Agustus sampai dengan Minggu 27 Agustus 2023. Karena awal September latihan Natal akan segera dimulai. Karena itu bagi orang tua kami yang belum mendaftarkan anaknya di Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu atau belum mengupdate data setelah kenaikan kelas dapat segera menghubungi kakak guru Sekolah Minggu di kelasnya masing-masing. Jika ada hal-hal yang ditanyakan terkait pendaftaran Natal, boleh langsung menghubungi Kak Diana, Kak Tika, nomor HP ada di Warta Jemaat. 05 anak lahir. 051 telah lahir anak perempuan di keluarga Johannes Michael Dixon Lumbanturuan Erpina Septiani Boru Nababan pada hari Jumat tanggal 4 Agustus 2023. Alamat Komplek Pertanian Palapa, Jalan Palapa 11 nomor 18 Pasar Minggu wilayah 6. Anak dan ibu dalam keadaan sehat. 052 telah lahir anak laki-laki di keluarga Patrick Jansen Siahaan SE Dr. Gigi Irene Justina Boru di Bataraja Simamora pada hari Rabu 9 Agustus 2023. Alamat Perumahan Bumi Cimanggis Indah 2 Blok S1 RT 01 RW 12 Tapos Depok 16457 wilayah 15. Anak dan ibu dalam keadaan sehat.
Sonari Hujau Kaima Tona Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Madapoton napinar sangapan sude ruas dohot perhalado HKBP di Distrik 8 DKI Jakarta marhite padita resort uluan huria di inganat tabe. Tabe ma dihamu di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai. Mardongan roha moliate di Tuhatta debata dohot las ni roha nasian Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Di patupah HKBP Distrik 8 DKI Jakarta do Sinode Distrik nani uluhon ni Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta mamukasian hari Rabu saat rodi hari Kamis tanggal 1 tanggal 10 Agustus 2020 maringanan di Grand Polres Bogor. Dibuka do Sinode Distrik di bagasan ibadah dohot marulaun nabadia jala di paujung marhite ibadah. Torop ni nama dohoti Sinode Distriki ima 162 halak sian 174 na nihirim Roma dohotisa manang 90,1%. Dengan domardalan Sinode Distriki sinondangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema HKBP berperan aktif membangun keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Tema dohot subtema omma haborhatan ni huriatta laho mangarade diri manomu tahun 2024 gabe tahun oikumene inklusif disadok HKBP hobartu haputusan ni rapot Majelis Pekerja Sinode atau MPS. Diarahon do Sinode asa bau bukon akka program dot anggaran ni huria mamukka sian tirket huria marsada-sada sahat tu resort hobartu uluan oikumene anggia jupang akka ni roha patupahon perpilianon di tonga-tonga ni huria masyarakat nang bangsota na meragam. Tahilala do parhusoran ni perekonomian sosial dot politik di negarata nauk sude ruas pasca pandemi COVID-10 sia laos di bagasat taonomma huriatta HKBP patupahon hai baruon marhite sentralisasi keuangan naung mardalan mamukka sada Januari 2020. Ala nai baru do sentralisasi keuangan on gudang dobe si Pauli uliotna marhite pikiran partisipasi dohot parhepengon asalam tudengganna. Digil parsinode distrik do parsitutuon ni sude ruas nang parhalado lau manupahi hai baruoni. Hobar tu si disosohod do tu sude ruas ni huria asa toktong marsitutu di bagasan haporseaon dalam togu jala makaburjuhon manangiang kosa tu debata lau patuluson hai baruoni. Di halason parsinode do pakobasion di distrik di bagasan tahun 2020 marhite sada ni roha di sude huria do resort manupahi akka ulau ni. Tarida doi sian isi ni barita pangulaon ni Pareses na pinadar di sinodei. Di halason persinode do persitutuota manupahi tanggung jawab tudana sentralisasi keuangan ni HKBP langsonganima tu na mangihut asa terus mardalan lam tudengganna laos disosohon parsinode do asalam marsitutu sude parhalado makhehei akka ruas di tonga-tonga ni huria asalam tumorop
parsidohotanna maddohoti sude ulaon na pinatupani huria marsada-sada. Sahat tu sedarion dang boy dope terguhi ni Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan BPSK HKBP sudah tanggung jawab akan patut sipatu Pondasida alani keterbatasan dana na masuk sian ganup huria doh resort alani pinangido parsinode matus ganup huria doh resort asa manggohi narikot tusada BPJS Kesehatan ni sude pangula nagoktiki. 2. Biaya transportasi pelayanan. 3. Biaya madohoti akarapot di tirket distrik dohot hatopan. 4. Ulaun resort naikon siula honoton mendukung program naung ditotopon ni resoti. 5. Dohot program na asing na suboi dope diguhi Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan BPSK HKBP. Merdomu tahun 2024 tahun oikumene inklusif disosohon sinode do asa sude huria do ruas marsada-sada patupahon parsaoran tuna mahumaliang nabe sopola merhabir hon habang saon parhataon dohot ugamo alani ditotop pot sinode distrik do 2 agenda pokok distrik ima sada program kerja tahun 2024 nomor pertemuan tu tahun oikumene inklusif HKBP 2 anggaran tu program kerja tahun 2024. Hembar tu si asa sude huria doh resort di distrikon marsitutu patuluson programi. Jala si babakiton ni paresesma panitia hembar tu rikokna. Ingot do parsinode distrik Papua di tahun 2024 patupa pemilihan presiden, wakil presiden, kepala daerah, dohot legislatif hita di negara Republik Indonesia. Sialani dengan mata pasahat be suarata tadani warga negara, dohot warga gereja na bertanggung jawab hita. Jala dinggado tatangya ngota asa ruas ni huriatta do dohot gabe calon legislatif di DKI Jakarta dohot pusat anggiat boy terpilih nasida. Laos di tahun 2024 naroon patupaun ni huriata HKBP do periodenisasi mulai tirket huria resort distrik nang hatopan. Tatangnya kema asa dengan pengaradion ni sude ulawani. Tatangnya kema asa tulus merdalan di bagasan dame dohot las niroha nasa haputusan naung ditotopon ni di tonga-tonga ni distrikon asa mabuan hamajuon hai baruon dohot las niroha tu sadok huriata Bogor 10 Agustus 2022 tabe merdongan tangiang atas goar ni Persinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Noaing hujahama tona ni rapot padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot perhalado HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort uluan huria di inganan nabe. Tabe nami madihamu saluhutna di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai. Di bagasan las niroha dohot mardongan roha moleate tu Tuhatta perdenggan basai. Di patubah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do rapot padita distrik
na niuluhon ni Pareses HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta. Rapot ini dipatupa di hari Kamis, satu hari Jumat, tanggal 10, satu tanggal 11 Agustus 2020. Laos nidohotan ni Ketua Rapot Padita HKBP namaringanan di Grand Polres Bogor. Dipukado rapot padita distriki marhite ibadah dohot ulaun nabadia jala di paujung ma di bagasan ibadah. Torop ni nama dohoti rapot padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ima 160 halak sian 165 halak manang 96,96%. Dengan domardalan rapot padita distriki sinondangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Tema dohot subtema on nagabe haborhatan ni huriatta mengarade diri lahu manomu tahun 2024 gabe tahun oikumene inklusif di sadok HKBP. Diodol hodo tusude parrapot asatoktong paubukon nasa program kerja dohot anggaran ni ganup huria na nihubasan 2 tahun oikumene inklusif. Domu tu ulaun oikumene naing lampaltak nian tarida ukap ni rohani sude ruas dohot parhalado lahu patupahon para leon di tonga-tonga ni huria masyarakat dohot bangsota di negara Republik Indonesia on. Dirapoti ditaringoti do ragam ni narikot do mutu na pada sipon pakobasion di tonga-tonga ni huria isarana pokok-pokok pikiran teologi dalam pelayanan di jemaat paduahon keseragaman pelayanan revisi terjemahan agenda sekolah minggu revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia pernyataan iman tentang penginjilan HKBP, panduan pengajaran sekolah minggu, panduan pelayanan tahun politik, dan dokumen oikumenis proses penerjemahan Alkitab hingga terbitnya Alkitab terjemahan baru kedua. Sudena dipasahat di rapot padita manang dihatai merhite sidang kelompok dohot pleno satu akka na membuat haputusan na dumenggan nagabe sipatu paon di huria marsada-sada tatangnya kon ma asadinggan merdalan parsaut ni nasa haputusan naung ditotopon ni rapot padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta lumobi tu komitmen memperbaharui diri untuk secara profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP Bahen Sangap di Tuhata. Bogor 10 Agustus 2020 tabe mardongan tangiang atas goarni parrapot HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Praeses Pendeta Bernard Manik MTH. Warta jemaat yang tidak dibacakan di laporan dan laporan keuangan gereja dapat kita baca pada warta jemaat yang telah disediakan untuk kita. Songonima warta jemaat di mingguan. Koro marturia Maredema Korama.
Mari kita bersama-sama melihatkan. Thank you.
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna dia muda mangdainang haha anggi na pinaribut hatani debatana saor dihita di parsaurata di minggu pasapuluh hodong Trinitatis di minggu sadarion tersurat do di buku nisimu sana parjolo bidu 30 sia ayat sada saha rudi ayat 5 ujaha madihita nangek mata payutihut si Joseph dijabu ni si Potifar alai yang si Joseph terbuat do tua tu Misir gabe Roma si Potifar wakil ni Raja Parao si Raja yakana posona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail akana patuaton ibana tusi saya didongani Jehovah do si Josepi gabe jolma na mertua ibana saya dibagas ni rajana halak Misiri ibana jadi dung di ida rajanai nani dongana ni Jehovah ibana jala ditupak Jehovah sude niula ni tangan nai jadi lomoma rohani rajanai mida si Joseph gabe parhaladuna ibadah jala dibabakit ibana gabe siramoti jabuna jala sude nadi ibanai dipasahak do tutangan ni si Joseph. Jadi Allah ni napina baki nai ibana bahen siramoti jabuna rodi sude nadi ibanai di pasu-pasu Jehovah ma bagas ni halak Misiri ala ni si Joseph majadi do ditupak Jehovah sasudena nadi ibanai dijabu dohot di balian ido sahak ni turpukta ujahan ni jamita di mingguta sadarion nama buat topik manang topik di mingguta sadarion gabe pasu-pasu marhite-hite panupahion ni debata ido tutu sitong na dak tu dia para saora taon dak tuaha para deutai tuk somar lapata do sude akan taula akan adenggan bangi huton suha-suha ni pikirata marhite-hite nama melehon edde puji-pujian na pasahato peliata nama melehon partikiata saharodi obason bohita jugu denggan nak pemargajang nak kaning titing na pinasaha ni huriat tatuhita sipata senida rupani arong na buse saon arong na morok tu sam morok tu son mungkin bakona doi mulu pola saha tu 10-25 menit titing di minggu talai mulu tapa husor-husori sude sasitonga di patomu-tomu dihirim jala jumpa kita doa kamutiha na arga sia sude aka natahubasi di bagasa tikyo hudok nak kaningan dak tuaha peliata dak tuaha sude aka de puji-pujiani dak tuaha sude aka titing na pinatubigon na tuhita anggo so taluk dohita gabe pasu-pasu itu tae wasipaka mahita disi aka pare de nak kaningan sian inahanna mace ulid de munai sian wilayah saplonom namar mula hasadiba mungkin nong maret di rona sugut so ina siap pungwa nama
Sepakat mahita ramusenak kaningan. Klimaksna di punga namai mangapian, hata mangapian ni, unak ko mangapian. Memang iko gabi pasu-pasu do hita, manang na di dia pe hita maringanan. Manang na hape na taula, manang na songo dia pe parsorion. Doho pangalaho na masa di tonga-tonga ni padala na ning uluta. Anggo si tuhu pa jo ni dewata iko saha do tu hita. Jala iko ruar do siya kita sadiri idaon hilalaon, jala begeon ni sadok akajol ma di sisi ni tanoon. Dada hola di tonga-tonga ni punguat taon. Dada hola di tonga-tonga ni parminggu taon tabu begeon idaon. Suman parsaurat tai parpunguat tai dohok debata nani namarujahat di hatana alai jumpa kita do parsauran parpunguan parbueni pangalaho parbueni parpunguata parbueni parjupangata dohok debata di ngoluta sigano pare pasca ibadah ini. Tusido hita di paborhat akadamang dainang saluhuna. Itu benar gabi di son gabi pasu-pasu marhite-hite panupahion ni debata. Menjadi berkat melalui di dalam Tuhan di bagasat Tuhani iko gabi pasu-pasu hita marhite-hite marhite-hite sude gulmi ni ngoluta marhite-hite marhite-hite sude pangalaho namasa di bagasak ngoluta marhite-hite sude pangalaho namasa di ngoluta las ni roha nang arsa ni roha pe iko gabi jamita na mangulu di hita noaeng nang sogo pe iko gabi jamita na mangulu nang diaka dongan na di humaliak kita kupikira mang duta minang dang apala maul biatu satta parsorion jujur ngolu ni si Josepo ni duta he tak susah behita. Apalagi mulut ajaha mamuka siya biddu tolu-pulu pitu ay sadar rodiopat. Ba memang boy do tarjalo roha. Boy do dak tarjalo roha. Bahasa ikom merdikan. Si Jakob. Maradopo sudah kaya nakon na gabi tubu pangiburuan. Gabi tubu kecemburuan. Tubu nak sura-sura ni roha. Bakal lobi siya ni dope. No mangat jalan nahu macit. Saha rodi sakap-sakap lahu pamateo. Ima jahat ni portibio. Kepada kita itu dipertontonkan. Asa boha, asa tirot tado. Bisa jadi. Edang magu rupi sahat tuno yang pangalaho na si songoni. Alay marhite-hite parminggot ta sadarion. Asa bodo tahai co pangalaho na si songoni. Bodo si pahta mengapian. Alay adong do batas na persentase na. Itu tayak kama. Mulusian sudut psikologis na. Mengapian, cemburu, yang lenak kana asing. Supaya kita lebih daripada mereka. Lebih dalam arti kita berjuang dan berusaha. Harun yang nabi nenna. Uban nagawi kosongono ni mana. Ini julu. Saya ulang namang idu-idu di tuew. Saya harun nagawi guru ni. Ubang waing. Nakaru yunoto bin. Ditelisiki, diselusuri. Diparsiajari, Harun nabi nenna. Dan gabi didabuhon. Itu. Nang pesa sitong nang apaladong na asing. Na pinatuduhon ni si Joseph. Saha ro di umur 17 tahun ni mana. Tua kahanggina. Tua kanatorasna. Tua mongga doho tu inunga. Alai kon apehono ni si Jakob ma baju nasa sak goarna di dok sapubor naninna iru baju apala no muli ujui siepude non termasuk siepude matong mulo nomor 10 saya dari mana ulah cede na manggina si Benjamin iru tahe itu tubuh pangiburuon tubuh nang pangalaho, tubuh nak sura-sura. Ima pangalaho portibion. So na urang nak karisahat tunueng dang budu pi magui. Segurang do na makasabab po ni meniru, meneladaninya. Alay huro solat nari marhite-hite turpu jamita sadario. Anggo suha-suha ni jolma dak kasuhatan ni suha-suha ni pikiran ni debata.
Kemampuan manusia untuk menelisik, kemampuan manusia untuk menguasai, tidak akan pernah bisa menguasai dan menelisik pikiran-pikiran ni debata. Alani ido turpu jabita sadarion, dakola pikiran ni jol mana masa dison, dakolan sakap ni jol mana masa dison, dakolan sura-sura ni jol mana masa dison. Alai dodo dan ditabor-tabori, dipasu-pasu, jalan ni donganan ni pasu-pasu, ni donganan ni suhak-suhak ni pikiran ni debata. Tuhan tidak pernah membiarkan mangaloas akan hinokopnai merdalan mangalaka sahalaksa. Mulu tunga dong dopi akan atau ora surpani merdikan. Mulu berubahlah. Itu tahiyak kamang. Songon nasi didok nyan dan apalah dong na apalah nasakan nasi songoni rupani. Ditangyakon amunga manang marpungu amunga doh akayanakon na ditangyakon sada 2 3 4 palimaho dang itangyakon wasa da itangyakon na palimaho ni anak minin na dongan nasaripe sohyado kontribusi ni ninda sohyado kiriman ni martelepope sohyai tarito rupani mardika-dika rupani. Ya memang dang buidu seti akamanginang. Alay unang ma pabayhenani parohon suguni roha pangiburuon na marlubi-lubi kecemburuan yang berlebihan di ngulu ni aka yanako. So kamu akan berpengalaman rupani pitu yanako. Daun lupi tayo namarnya yanako pitu noy. Harung dope daung pirake hami namarana gumudang opa ianakon ikon opa do strategi manang pangalaho cara lahu mengadupi sa sudena nasada madaduk pun na asing doho akka lan na asing nai gabi persiajaran mau ternyata kecemburuan itu songon eduknya kadiba perpuisi lebih kejam dari pembunuhan. Ay dusun na pinamati do si Joseph sa si Tonga. Mulu pedido abang nga si Ruben, si Hahani, unang mata pamati. Tabi na buma tu godong ninna. Ay dusun na pamati ho na manirang akka siya parmudaron, manirang siyan parsaoran. Jala mulu tungbuy do honorupani humacik doi. Ale paluaso ni dibataro na si songoni daw dakya di palos di bata masa pangalaho na si songoni ale di bahay do tiru di tonga-tonga ni sadok portibio babuah haci ni pangalaho na si songoni tung nasogebi tiru di tua katik nenengro itak ni ima ininna itak ni ima pangalaho na si songoni ina pada perjolo idota kamang do taminang. Na badua ho pula mahita tuturpuk sa dario. Hobbar tu tema na pinasaha ni debata marhite-hite huriyat ta HKBP. Ikkog gabi pasu-pasu marhite-hite panupahion ni debata. Hudok na kaningan sude akanok pinasaha nang niwarihon ni debata. Tung nasoboy haabatan ni pikiran ni jolma. Tung nasoboy haabatan ni sakap-sakap ni jolma. Siya mulana nung nga diwarihon debata. Hu pasu-pasu ho ikon gabe pasu-pasu. Mamuka sian sada Musa 12 ayat sada Rudi ayat 3. Ikogok portibion sude akapinoparmu. Manangise na makasogohoko ikon patureoku di. Buru tajahan noni sada Musa 12 ayat sada saha Rudi ayat 3. Marhite-hite ho ikog gabe pasu-pasu. Ikok pasu-pasu sude pangisi ni portibio. Itu tidak boleh beralih. Dang buitang kali siya kita akan ang pinili doho akan na pinapungo ni debata na sinodangan ni Toddi ni debata na tinuturan ni Toddi ni debata na pinasupaso ni debata mulutong buita ida songo dia jujur ngolu ni si Joseph dung dijual imana tuhala Ismail saha imana tubagas ni si Potifar disakapi ripa ni si Potifar bahkan terjadi pemberitaan hoax doholan akana asing saha imana musia itu penjara mulu tato rucot turpuho
Di penjara mu isi imana. Si ini neng idauta, jeruji besi tidak akan pernah bisa membatasi kuasa Allah. Bahkan di penjara pe ibana, gawe terberita do. Si ini do, musi terberita ibana. Sah tu raja Parao. Ido na mulutai hutto ni. Ido benda kami nak kaning hurokok dang apala maula tu sata si Yosepon. Ale ning idota si ini. Songo dia do sasitong na panuturion ni debata. Songo dia do sasitong na padonganion ni debata. Songo dia do sasitong na pamasu-masuon ni debata. Disude akka nau hinokok na. Disude akka nau pinili na. Termasuk si Joseph di bagasat tikyo. Na parjolo neng idota. Pasu-pasu ni debata saha tu akan nasinakapan na molo na parjolo. Tiada dendam. Ise hitai di sonna sohia di sahiti akan na asing. Sudi. Namar donga cari pepe ngahe masih cita ni utahe. Manang adem-adem aja du torus. Mulu do na diba, mulu swadong nakok tuat ndak enak. Itu tahe kan bunga-bunga dui sudi. Disakiti dan menyakiti. Itu teh kamang. Iya. Mulau juk do hudok, mulu disahiti dongam mau ingok matorus. Hacina, dangolna, asa dibotoho, saharu ditikin neneng rok. Asa unang bayanom mutu dongam musunguni. Ala dihilala hodo hacina. Ya memang tergantung kepada kita semua Bapak Ibu Saudara-saudara. Sekalipun ada pepatah yang mengatakan, kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada, torco kamu mah. Itu. Nak perong nasi songoni. Aleano hupeop, iko di ngotokku deh. Dang neneng dendam berkarat, berdiakui. Sahit tu dui, mulu gawe dendam berkarat. Gawe sahit dia dui. Metua au, metua dohoron, gawe ikut sedi bagasar rohaku, hupopomi, menebesahi do diawi. Alai se hupeok doi, asa unang hupain tuaka, na humaliang au. Jangan dendam. Songoni do na nihanguluhon si Joseph. Hacik do rohana, tuaka, hahana sudi, hacik. Ale dangarung di popomi imane dangaru sei marhusari di bagasar rohana boasa baku boasa dong tubuhku aparaku dong tubuhku dong satubu doh kana asing di baitu songoni molo se songoni di bagas rohata doh pikireta tak kiabe hita move on tidak akan pernah lagi bergerak untuk melihat dunia begitu luasnya kesempatan begitu banyaknya peluang begitu banyaknya. Mari kita tinggalkan itu semua. Namangi hoti rohata, namangi hoti pikirata. Manatap dau tujolo. Adong do hagogoon na asing. Sia sudi hagogoon na adong di tonga-tonga ni portibion. Bahkan kejahatan apapun, kekuatan apapun tidak akan pernah bisa membatasi kuasa yang namanya Allah. Amin. Itu. Daripada sai nipopoman da tumago do tangya konon. Itu tahe. Dumingga dui. Tangya ko kamu ma akan nama kasuguh kamu. Nabadua ho sepakat mahita. Bagakian edeni kora manah kanengani. Manatap dau tujulu. Daripada saya makosomi, daripada saya mengapian, ulama mudinggan. Dang nanaeng mengajak kita itu sifatnya egois daw. Ulama. Itu dah. Jala una pola terhirip pita, una pola makiri pita, una ngaruh namang gugai hita di namang ulau-ulau ni. Serong di gudang dui. Jangan pernah berharap, ya Tuhan, muluskan kerjaanku. Nang pesero do akan nasi songoni. Na duweng do pargogo ya Tuhan, moloro akahamolo ni. Adong bisa ada ilustrasi burung elang dan burung gagak mangihuton parbinotoan rupani elang hola burung gagak duna banari mamatuk manang mamakuri si majujung ni haluango ale adu di pasobu doi
Halubian ni haluangido sai di patujulu mana. Lemha bagaimana tibu, lemha bang tibu, lemha bang tibu. Ada kalubian na. Dia mampu bernafas dan bergerak dengan bebas sekalipun lapisan oksigen semakin tipis. Lem tibu mana, lem tibu habang. Elang kuat, alai, pidong nak kaningani les debu, tak sanggup menahan. Itu akan nama kesuguh ni. Lakukan aja pekerjaan yang baik dan benar. Alai ko dohonok kudo, unang di mangmak ko nak keulaw na dedinggani. Tak pola berberita, ngahu ulaw, ngahu ulan. Itu na betuluhon. Jangan disombongkan apa yang telah dilakukannya. Joseph mulut atau rucon nak kaningan, diulahu ni mana manang naha di penjara, gabi perhu besi mana, gabi hatu beni mana, naburju jalan naserep, di tonga ni akka jolma naso si hutod debata, di tonga ni akka jolma naso porsea tu debata, diulahu ni mana ulau na dengkan, isedo na martiting. Dak pamangan na alai jolma na makilalahon ulaw na dingganido martiting burjunai si Joseph jala alani akadongan na di penjaraido ubah na gabi saha ibana tu istana ni Raja Parao. Itu kan mulutai hutum musim imana batuluho napaopat to juk duhita gabi pesimis sa sitong nadak porsiaw jala daktar jalo rohaku istilah minoritas. Ay siyam mulana gabi bangso na bulud do ditupak debata hita. Ali gudang dua kapikirat tanwaing madabu tu pikiran na minoritas. Ali mulutung ihutonotto ni taida ma. Hola dua do tudusan di bai Yesus Kristus taringok tu na mekmet. Kamu adalah garam dan terang dunia. Jala memang dakya belga jala gudang sirai dak sirai dak polari kok gudangi hati kainang dia dugu mudang sira sian aik di balanga dia udah hamudo sira ni portibio molodang aruk sira hambarma saluhukna udak sirait daw dang dagabi hambar muludang di sonau hambar masaluhukna sude akawijang apalagi nabadua homuse ay sira do ibaen law mengawetkan akan makanan-makanan jala memang cari kotid rikok do gudangi daw nah tapi sorok rakani si pata terbuat do hita mangu teh wado anaki itong-atongan yak kecipilibigwi itong-atongan yak kono kamu do ibanai wana manwaingi daw dak perlu ragu tumagod do ajarata kaya anak kotai mari kita bekali mereka supaya mereka bisa survive di tengah-tengah kemungkinan mereka bisa tenggelam totangan dui hamudo panodang ni portibio itu tak pula rikok gudak panodang alani patuduh maulah ta anggwa kapangasupi seroro torusi semarongomat dui Pelai kebetulan saya sangat senang ada dalam proses pendidikan negeri jangan tulu halak nih di tonga-tonga nih akahamau lo duhi tau sudina doh sudia kaya anak kota nata pasik kolahon na kerejo mari kita pastikan Tuhan kuasa dan kasih Tuhan tidak akan pernah dihambat oleh jeruji-jeruji besi mau lutung perong nak kaningan sian sub temai
ada istilah diskriminasi dan rasis. Sasi tonga, naeng, majamu toki tadui. Seulu du sipata lao rohat tadu pikirat tu magajana doh tu aka inganan na asing hape di tonga-tonga tadu diskriminasi, di tonga-tonga tadu rasisi sasi tonga. Ilu teh? Nah berdika-dika ni diskriminasi dui. Soaung na bui benon ni, tu hadongan makatai, tu hajuwu ni, tak si harap produk tu ni, kita umanin na. Ya. Alani dia kopiyasot tadu jumulu sendiri tersendiri. Asa unang saya manolong-nolong kita, akajol mana bain nasi sogoni itu hita pe pelaku-pelaku yang paling memprihatinkan. Alani udangan nasaha, saya jujur urokoni udangan nasaha tu hita. Manang naise merdala di dalam jahuba, saya nomor tua do, alai, ujaha solat naridah, napi nasaha ni. Amang si mamora nak kaning macisakat dengan di pasahak nasida para gedaut tai. Tigordo aka dalam jahubah jala halak partigor merdala disi. Alayang go halak parjahat tersulat di disi. Tengok mai. Manangisi merdala di jalan jahubah ikum mertua. Tapi siapa yang mencoba-coba dia akan tergelincir di sana. Tersulat di do aka perjahat. Laus di paubuk mamuse dohot. Hasati yaota marhite-hite patik nasaha tu hita. Ano dijahu ulangi Galatia 5 ayat sadai. Kita baca ulang nanti di rumah. Laus ima mangihoti rohata. Persitutuota. Oh barang siapa ujaha solat nari asa sau mertua obahen na di palua Kristusi hita hop mahamu jong atong setia ma jong di hasitongan na ngata hati dakon hapor siota ngata edehon ede puji-pujian ngata tangi ho jamita godang di bagas tikion ngata amet to sude tapi lehon nakapilota hop ma jong di hajongjongan na di hapor siaan na unang beolo hamu patuduhoni auga parhatu badani kecemburuan, kerakusan, diskriminasi, lobak tamak, hosom teal ela late namangeahi rohani donga tubuh ni si Joseph upaya nagabi kosaha imana tu Misir upaya nagabi di parhatoban imana saha ro di ujungna alai uruk solat nari dang habatan ni manangaha dang habatan ni jaroji bosi waso ni debata manorusi saha tuaka nahina olongan ni rohana saha masih Joseph gabi pasu-pasu nuak pihita kamang dot taminang tabutihi ma ngaitak ni dia las ni rohani dongaku hubain gumudang dope arsak ngaitak ni dia las ni rohani dongaku saripe hubain ngaitak ni dia las ni rohani natoratcu hubain ngaitak ni dia las ni rohani na di humalia ngahu baik martang yang mahita ale de bata jahuba manami lomodo roham di luhutan yakkan abadia na pinar badia murohami na hinokokmu na pinapungu nu yasini roham na sinaoran ni toddim na gabi hasahatan ni barita nauli jamita gudang di bagasan tikyon uhirhom mahatam di bagasan pusu-pusu nami jalati roha nami nang pikiran nami maparsirang gutosa huhu mangulaosa di bagasan ngulu nami si ganupari asa sau lomoni roham ujahan ni pajomu di hami asa gabi pasu-pasu hami ali Tuhan ope paborha mahami di bagasan dame paborha mahami di bagasan roha nama dok mauliate jala paborha mahami di bagasan parsitutuon lahu mabuan barita nauli tu tonga-tonga ni ngulu nami. Amen. Tapuji Tuhata, tapasaha mapiliata, maredehita sen bukwede 750 alu.
batangnya kuma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajao mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say sao malomo ni roham di banua tungau songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Bagasat dame, jalo hamuma pasu-pasu nasyid debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Selama hari Minggu, Tuhan tama masuk-masuk madongani mangaramuti hita. Horas.